Kāti nuku atu i te kotahi miriona tāra te uara o te pūtea kua tuarihia e te Kaunihera Rangahau Hauora o Aotearoa ki ngā rōpū ā-iwi, hei aha hei tautoko i wā rātou mahi i raro i te maru o te kaupapa Ngā Kanohi Kitea. Hei tā te Kaunihera he pūtea tēnei e haere ana ki ngā rōpū kāre anō kia whiwhi pūtea tautoko i mua mō wā rātou rangahau hauora. Me whakawhānui ake te whakamahi i te pūtea mō ngā mate kua pā mai ki ngā tinana o te hunga mahi wahie ki tērā o ngā āhuatanga katoa e pā ana ki a Papatuanuku. Koinei ngā tikanga whakaaro mō te pūtea āwhina a te Kaunihera Rangahau Hauora mō ēnei uri o Ngāti Awa. Ko te mea kē kei te hiahia mātou ki te ki te hoki ki ki ngā uri o Papatūānuku me kī ki a mātou nei kai reira kē te oranga mōna, ei, mō taua, mō taua take rā. He whakakotahi, he hiki i te mana mātauranga o ngā hāpori o tō rātou rohe, hei tā Ruakere Hon o Te Kupenga Mātauranga o Taranaki, tētahi o ngā tino take kei mua i ō rātou aroaro mō taua pūtea āwhina. Ko Te Kupenga Mātauranga tētahi rōpū i roto o Taranaki e aro nui atu ana ki te whakatupu i ngā hapori, i ngā rōpū i roto o Taranaki, i roto i te mātauranga. Tokowhitu ngā rōpū ā-iwi i whiwhi i te tahua āwhina a te Kaunihera Rangahau Hauora o Aotearoa i tēnei tau. 36 kē wā mātou nei wāhi para whakakī whenua i tau i wērā paihana rā, ei. Ana koira kē te tino naka o tā wā mātou nei tūmanako mena ka taea nei te tēnei tēnei mea ki te whakatikatia i a Papatūānuku. Ana i titiro mātou ki tēnei puna pūtea nei, ā, hauora, ka kite i tōna ritenga i te te whakapakari i te iwi i roto i te hauora, engari anō he mātauranga i roto. Ana koira te take i aronui atu mātou o Te Kupenga Mātauranga ki tēnei tahua pūtea. Ko te whakapono a te Kaunihera Rangahau Hauora, me waiho mā te iwi anō wā rātou ake kaupapa rangahau hei whakarite. Joe Glenn, Te Karere.